hola a todos io sono cronox ben ritrovati nel mio canale come sempre nel primo commento vi lascio il link al giveaway che è del tutto gratis quindi mi raccomando partecipate che a tot partecipanti vi farò vedere il vincitore in più vi ricordo che nel primo link in descrizione trovate quello per donare nel caso vogliate supportare il cronox nazionale ma adesso passiamo subito in game eccoci qua siamo in swamp la mappa anti survivors quindi so cazzi per loro dagli è meglio per me se vanno giù è la fine però se son furbi non vanno giù è tutto da vedere ok lì che l'abbiamo dato mannaggia c'è che fa casino no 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 Ho preso entrambi Buono buono C'è perche della stun C'è la stit caro Lo sapevo che mi voleva usare la spada Pregato Oddio Ho accoltellato l'armadio Ho ucciso l'armadio ragazzi Rip armadio E fuggi verme fuggi Eh ma però stai spammando troppo Per i miei busti Insomma la pagherai È un pezzo di merda Adesso è confermata la cosa Ormai Ho sentito un suono lì Pensavo fosse lì Quanto estamina c'ha questo? Fammi capì Che sta correndo da Eh ma pure l'energy drink Ha trovato Vabbè Sta correndo da Con l'inizio della partita Dai che voglio quello davanti Ecco l'energy drink Oh c'hanno sempre Gli energy drink Fanno i 360 Mh Fregata caro Hai voluto strafare A questo risultato Ah tu stai giù Ti sei fregato da solo Non sei molto furbo Caro mio Ti sei fregato con le tue stesse mani Beh Andare giù È la cosa più sbagliata In questa mappa Infatti ti è costata la vita Ah Nice Muore anche lui No È la prima volta Che non c'è nessuno Sbagliato Sbagliato Volevo usare direttamente Il tasto destro Invece ho dato l'hit Sapevo che lo facevo Ma non avevo più l'immunità Dai usa la porta Ah no Era meglio che la usassi E l'ha usata alla fine Sbagliato Ah ma non c'è nessuno qua What? Ah ecco Mi sa che ho sbagliato strada Sì Madonna C'è l'energy drink Dimmi di no Ma questo spam Ma un botto Eh La vent Abbiamo messato entrambi Come degli imbecili Un'altra porta Dai Mi so pure indietreggiato Per non prendere l'hit Soltate ho fregato Ah no Spona dall'altra parte Eh muori Che sta qua Ok stava qua Eccolo Eccolo Pregato Vediamo Vediamo come farà questo Se ce la farò meno Mannaggia Mannaggia Non ce la farai caro Vince C'è cronox Questi erano dei pezzi duri Da uccidere Erano bravini Taglie così Sono soddisfatto Survivor purgati anche sto giro Vediamo Vediamo il punteggio No Madonna ragazzi Per sbaglio Faccio sempre sta cagata Che esco E niente Non vedremo il punteggio Rip GG lo stesso Dai Bye